Hello, good afternoon, sir. Afternoon. I'm from the IQV. What name, sir, brother? What name, sir? Immigration questioning visa. Visa. I'm checking on the background for this client, Rolando. His picture right here. Oh, Ballshead yuh a talk, man. No, Rolando. No, Ballshead, mi know him as, yuh know, so we call him like Garrison, yuh see mi? Okay. Ballshead? Ballshead. How yuh spell that? Balls? BALZ, yuh know? Oh, just Balls. One. Yeah, not even two L, just one. So what yuh can tell mi about this client? Mi seh mi and dem man deh grow up from we likkle. Mi and dem go a same school, wear di same pants, everything. Dem man deh nuh good, dem just hype. What is hype? Hype, him a gwaan like him better than we inna dat. Hype better than you. Better than all a we. Better than we inna di community. A who dem a talk bout? My boy Ballshead, man. Di brother weh a hype. Oh, Rolando. We're talking Rolando. Ballshead, we know him as. No, man, a Ballshead, we know him as. Oh, I'm from the IQV, questioning immigration visa. He's applying for the visa, so we're questioning. Which visa? Man, how long we deh yah so we nah get visa? And him fi go a foreign? Yuh mad? Go up deh, couldn't tell mi seh him a go up deh, mi nuh fi get visa. I want Look from when him deh yah and want one shoes and him get shoes. Yuh mad? No visa fi him. So I cannot approve the visa because you guys are saying he's not good in the community. Bad reputation. He's not a good person. And him a plan fi run off. Run off? I sell drugs. Drugs? Yes. No, we don't. No. Him nuh owe some money. Oh, yeah. A bare things him a gwaan wid inna dis a community. No, I can't. We can't even walk in peace. We need fi get him. He's violent. Yes. Everything, nothing good, brother. And box him, box mi inna mi face. No, I cannot give. Just like that, like a madman. Not in the United States. I cannot give him it. Okay. No, give him it. So, brother, hold on. How mi can get my visa? Just apply for it, man. Thanks a lot for the information. Yes, we fi get di visa. 10 year and 20 year. Traveling, like, share, subscribe right now.